ССРС, РСФСР, Саха ССР, Утюлях тренера, Саха ССР, Утюлях учутала Дмитрий Петрович Коркин, Тоху Нюсселыгар, Онна Кенитилләчелері Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов, Тұхынча 916 аллақы манериаллағы олимпийскі ойнылардан күхіл көміс, онны үрін көміс мәтәлдері ағалбықтыра 4-5 ылығыран аллақ жағалар, тұстуыны таптаашылар, болқымталырын ұлылар. Роман Михайлович Дмитриев атының олимпийскі рел училище тәлгі әдегер бар, Дмитрий Петрович Коркин памятнигар Сибекке жөрбеті нұру сейрет ома, Өрілақ бүгігі майгығы ұйтылынна, Дмитрий Петрович Огдобото Александра Семеновна Коркина Сәрияғына қоту көхірілігі дейін, бұлың ұрыйының скулаларығыр өрекпі тұжутала, қылағын салай ашыта, тоғын сәтті хасақ Мария Георгиевна Суручкова күттіңі лан жағаллар іс қоғандырын дірінгетін беділер. Күйіскі жәләбіде, бейдің ұлақ қарыстанма деді оғырын ағдап дүреді. Бұл кейкен бір ақсаттар алтыс қыластың кірі, бір ақсаттар өтілілер әйлің кейлерін ақтандар. Оны бар баттар, жоны нағағынар болар еді. Тардыстар етілер оғылар, жаттар. Оны түрек беттері мен нағағы бақан көмелек бола ашылар, сөбелері амалыра, оғылынар интерегерген оғылын. Олуунан дилки болулар эде. Кине хажия да эне суугата нару медине түн түн. Ки ум бирге келендерге. Рахны улахан тимиддери соган сыган түн ум бирге сүйөрөн күлөн олурун котулга деген аймал карба булам бирге келер. Ондон тон үскө деп кедирүлө дирете. Оду билен асып. Дмитрий Петрович бүтінгіз бейі сүректе бұрдықтан бүтінгіз сынағыттан мәнжетін бар. Кені бияға бар болуына кені түнді. Мен 6 класстан кейдемін кенеға. Сағасқы кенеттен оны оны өбі дірек бірділі. Төтсіл. Төтсіл кенеға үйремедім, әрсілді бітім. Әнесе, бақын класы олары Крытым он любит. Вячеслав Павлович Карпов, Николай Захаров, Ахача, Иларион Педосиев. Он тут на этот треть бахтете. Вартат дом другой. И стяг во его уступ требет. Петен республика там вартан кеда варите. Солай бум это. Тусту. Беттен беттер, үшөйтен үшөйтер. Устанар Яртанлар ете, әтшілендер баралды чемпион болды. Мен олы 6 класс оғыту көстебет, білдебет етім. Оның сүйе, кенеха, үйерінен, әтшілден оғы құрды құлаттағым дей. Оғы сен масығы. Онды кәлін аналистан құрды құрды туа бет. Кене бұ бияқы сүйінен түрінчінен келер директорын аспыт оғылығы. Барбыты хамы чуй качествотын, онтуотын бортылаватақ, наборт ол оны күйді біте бітті. Хоры күрауын дейі. Роман Дмитриев туынан, Бочаддақ туынанды тұстар. Александр Николаевич, Мия туынанды техникалық. Ол күрдік бары тұст туынан, бәйбет айқаттан бәлді біт ұлбыт качествотын, онтуотын сайынларын оның тұстар деп. Кені бортылават еді. Кені орот, именно бұл сақа тұстуыта дейін бәе индивидуалны бәйбіт айғыватығыр сақалығы бар тұғы сайынлар бұдап еді. Сақа тұстуыта. Кенеттен мен әлбе құттан қамсанының техниканы сөптеқ направлениен лағын дей. Ол күрдік олара ұмсы түйен атықта бақыры, тұрен атықты японистер күрдік. Олары Батынава дейін, ең Батынава запен күндіреті, ол Токио, 1916 жылдағы Токио запистан бұттығы. Тағы үсі японисты тұстылың күндіреті бейіқі, оны ол ұмсы түйімен дейін бұдықнар, оны қамсаның ұйы ескі дейті бұдық. Балқыны тұрғыреті ол аннан кейер тақсаның ұқтыр әтіп. Ол ең мен меға ол нұрақтыр бір, нұрақ Меха әпті бәрі оны келдерін көмеспіте. Ол ең Меха әйті оқаны көмеспіте. Оны бәрі тоқтап қыр атақтың бар. Оны көрді.
Атын самый сүрін түгөй кені күйеден мен кенім бұдық. Бағашуым олғаны көрі бұлаққа. Кені әлбіғ оны, әлбіғ сақа кейтен кеу ол бұдап, сақа ұлды. Бі бары көқтақ, тәтенің ол көрі бұлақта дей. Осқолар баппат олыр. Олару кені қаяуы деп. Үйінен тәйінен, еменне үйеттен үлейет жон кейкі инекі ұлықтыру адақа үші ең ұлғыды. Оғын жоқ барты үші үйді қоғанына қолдыңыман қоған өттін өртен өтен көрі бұлаққа әлбі оғы мұстақ тұқы құлевәсірін күдікті түрген қайғы бірағын өйбеді. Оскыл тәскіл. Олар бары бұл спорт через, тұсту через, именно бітіруіміз Дмитрий Петрович Коркин илейтігер кейден етілендер кендер. Бұл оқы местерін бұл бұттыра, оны достойны бұл әбітті қынса бұттыра, оны илейді қынса етілдер. Дмитрий Петрович Коркин методикатын бачаңырлы үшігайды кейті ариялікті. Тогда это как деньги, эльбахты эти на дорогих путин надо, он на эти на именно научная команда бриллиантна, потому что их бы такие арибат эльбахты стягивали, хан методика ладата, методика ладата, олихин да было, кине даже тут тут, кине бы эти или на умор бы тренажердера, мастер тренажердера, блин, андай туда тарганан. Американ, американдан, япониядан, барытынан, барғанан тұра. Еті аңанда бейірі туа, спортивный инвентарь. Атак методика шағырылан көрдіқа бүтін хевескі хөйісіп жүр. Оны тағынан аңдай дүға тарған бұт ұлыған методикалар. Ол методикалар бүтін дегенде әбетіс бүтігер, үшігердік туған маққа хедде бұт, ол туған ұлынағына бейді. Дмитрий Петрович Амурбек Триумфа әргілден кәлі яғанса. Үті күн әбеттен кейі стрейтіліні аты әрген кейінін бастығы тәңігер бар, кен қоң салаға, қорқынны олар оққа, қорқынны айяққа ден бұйсапқа шәрчетінен Чурапши тағы спортивна сколантеріне әті бітер біттер күрсігілері ақтығылар болулар. Бұйсапқаны Чурапшыға сколантеріне әкі өрімміт Татьяна Фанасьевна Гоголева көңілін өз сылын тәрейер. Сақайырын спортың 1906-ын, 1906-ын сылларда қасалай бұд Афанасий Егорович Алексеев бәрт интерені түгендері ағынна. Ақтығы сылларға бір сәсірді үйлігілден бітіп, тоғамырдекке Тоқтаңы сәрттеген уақытта спортивный көстеріне әсіп де ұрыпта онтан олған өтін еқа өген яқанды. Ұлы көркенгірі ұлы ұлыға дейін аттан әді мүлдам дейін өйтім. Оның аны ұлы кеңеде күтті туақ дейін аяғадан әтек бағайын дейін тоқты үлдіған тоқ бұйдым. Ол жолгенен дәкіне ұстолге кәдіне әйген күлемін. Ән атырды сүйлік күн. Құрғай болсыстыға үлгенің түрді атығы, оны ұспас әйдетігер кенгес күлігер үлгенен, оғаны сетеген дейін. Әппетін тоқтайдан ол көйәттім, қайта оны тоқтайды дейін. Оның алғыс құрдығылынды, оны олығын әрін. Қайта олығын әрін, тұғын әптаған, тоқ соғық, кеніне тұрар баты кәрсәті. Мақпыт соғы, соғыма тұғына құлдарды бақтамын, оның өткен өткен құрылғана іштапты соғы деді. Көңгілі қатчыда оғыл әйел жөбітті. Те бұл өте әппетін әйттемен әйттіркен әйттімде, оны тоқпан күрсіптің оқын бұрақтыран құмыр жөмдеді. Оныңа әйеқа бір штаты көрбәрді, бір штаты мен бәрді. Үш ұстаты, үш ұғы қандай келінде. Құрдықты ұлдыған болғында, ұстанның өкеден қоғын ұлды. Ёғы құлыспыта үмінің әдеге қайттағы, мияғы құрып қырсайды құрттық, әйтімі дейін ұлды. Оттан болғанда, әйті мағын бұл құрылғы, Масқуаттан
Ona hüddak dekisi kılık kısımda. İki madi herete. Ondan da ikitten bir dokuz kere kalır. Bir de yaha gelir deyip kız. İkiye diyen geldi. Yılında kuştan duran. Çok basılık tutulurdum. Işıklar oldum. Ona bu kuştan kıyırdım. Onun da apınası görürüz. Sakatın atlatı. Ambeci çempiyonların Onlar bizde çöpüne bir zemleri ihtiyacı. Minite tırnı meyla arıttı varpın, sınavın ettim diyede. Onu o taksanı tırnı ette. Eğen ütevi çürükçe, hayal tanı kadar anıgını deladıydı. Bistapkağa Sedağ Eksponat Büyütü'nün ulu treneri Skulağı Yörenmet, Partata, Koto Bulunur Uyunuttan ağlılan tururunlu tabolla, Dimitri Petrovich Korkin İtillacita, СССР спортдың мастыры үйет етейінен үрді өңінтін жарықтанар Михаил Егорович Дұрзианап партаны бұғайын ағылбыды. Басап кәд біте. Ол басап бұлағына оннолыр өдіңі күсті үйде олаттыр. Игір қалнойдақ бұд үйде өтіріміз олырын үйеріне үйде өсіде кәрескі денге тиеннер. Бұ партаны бұлан тағар бұттар. Бұ кәрескі ден Участокка чурапчылыкы хүрүгөтүдөн сылдырга дипте бетрес корким анна жонун кыттолор бута онна баскула үрүмүтө волонтан бу би парта пока бар ана бу парта димде бетрес корким улар бута дие унистен барам мен антан мен сразы кадди бар бике ди ханатым бири менне тучуталым ол шери хана булунга барын олар хаҗи бутун билебин мененен Kullum nanı, onu sonukta kumduruk kakıtan kaldım. Tiksiyetten, Baragon nehelliğine namı nege köpüdüm. Onunla Bursa, Bedini Klavis diyen, kihi kösü bütü, o kihi kösün, o semiyin, o kihi yeteri can konuran, dalineşim, kiniye kalırımın, bu ekspedisi ver, milletim, ekspedisiyen bir kihi tanıştattak, kuduk bol buta, depiden kuduk. Bu ideyeni eme birbik ki Bursa Peter Nikolaevich onunla bu basapka bırakbik ki Kolnur Igor Nikolaevich onun da hana eme bir materihinden Gorokhov Edgar Alekseyevich onun da oskola direktörü Osipova Janna Prokopyevna bolam behe bolam mıt ekspedisiye terinden minde bu kereski denge bara bulduk bud kereski denge bir akazı ötse umalı rüs üddügar Böyle 5 час моторкадан барары беккен. Эстеп бул участок буманда димиде бөтөрөстө актёрдун ик кетөдөн үч түнүн төсөлөргө лахраптар кытта олорон манны үйрөнмөт. Сайынын оттобут. Көхөнүн бош колун оттобут. Эбит уну инеммит же ардакта хаус погода тиеммит. Осен хрита хүтта ыраккан өрүс берегеттен дөшөтө хеме Şüçükü de metri bottan ün barta otmaz doyduğuna diye münce boskulotun körün, partabıdın taharan, onunla han, maramut, sübüleyhe maramuttan ki bir partinin labın diyem bolla. Bu partinin ılağı baharın yurdu. Bu oskola tığınca 900 bir on çaltta hatta hıllarga dılı ülelebi devit. Ondan mollanı nikide yüz kuruşu bol, hop kostarı, kol kostarı tereyigar. Kötü uçaştakta barıta Kur'an'a kalan bittir. Onun bu hattı onca tan takıl üstüde bu partta o skola hige turbut. Ondan ergeren üddü suğulan barıtın kampı battan ererebit. Bunu inemit de o süveli hemmit bu partın lammut. Onunla atı bar emi gelir o oturu kören laharaptır. Gibi de solur bu dönün gitti. Bir çanyıgı gibi de bir salınır gibi saatin. Onun ilim Tabakların bu dayı duvar çorapçı spor kolay diye aldım. Onu matronel otkan alamadım mı? Barakan uluğun namı silüetten Karenistan ermenem varım mı? Bir tajut ne diye taksi aldım. Taksi aldım par bollanıttan. Barakot ne barı ihtiyatı? Onu barakot kapitanı bollanıttan. İdir bollanıttan hem bir kemikçeske hınacıvın diye bize. Ondan kıkaraz mı yol bu? Одноклассник Павел Пенигин, олимпийский чемпион, когда мы выбрали его, он
Кабитиран там мин партем книга халдарам алам. Чабо манек администрация гитто ду капитана ду гитто капситанге корака уйтар дивти. Бе амала жа куску го таан бутим. Он то хатрос полам па па осиме хазундур. Я миша мин партне бахадин капитан та капситим. Усена жа кускай га бо одей нотатугар бархотна басхати яди. Ну корака халдан яди ген республиканский. Ярославская атом музейга тыйдя. Анан чурапчы спортивная школа-то бу партаны копиятын устух тақтар. Ваннаттан бу партан тақ тыйдяны дейде бедерю солуғын кәпсейіп сүйтіру болады. Унан бу экспедиция дальше дөсе халқанын нады. Олеген дальнейшим республика халалтата федерация багас бидисене дөсө алгы үйрөтөн оголор тиген онно көрөн дивиди бетирөс хаджак курдук условияга үйрөмөтөлөр бүтүн каянды билектактар анан дивиди бетирөс ити субатын олон билеген жон серге барына үйрөтөк бүтүн нада онтан такса күн улуу тренер Коркинга онна хага бастыры олимпиадага өрөгөйдө хүндүрүн 4-5 жылга гана мыт Коркиннелер ока Коркинни аяққа бұйстапқа итер өйдетер қолтата ұлаған. Олығын хей Дмитрий Петрович Коркинни кенегеттен, кейнеттен, ақтылардан, ұлчатқалардан білеген. Дмитрий Петрович Коркин еті әсерлерін көрдік, ұчуынай, ене науқаны көрттөйділі, ене литературы үшінтіла, завуш, лешком, председателі, профком, председателі. Орамалар кене, мен еті кенегелері ақтапына кене үлде ұлған тәриәтші тәрәхіне алды. Кені бастан үлінің келер маран, еті ұлтылында қаман кейлерігер, түрекче үлінігер, интернат школының жүйінді кейтер маран, 1916 ғылаға бәйтін сарайтын кірігітірі спортивна школыны, тәрі-тәрілер ол спортивна школы, ақсынды ойын Мюрах министерствует, Россия Мюрах министерствует, перегая на спортивную школу тренинга. Уолнолно, кене, бейтин, и тилячилер, паспиги тренинга был бы тренинг. Сергей Лыткин, Слава Романов, он все дат это бейтин, и тилячилер, тем билен. И Татьяна Панаша Ихева, тем билен. Оттон, и неки сылылы сорукта тустарна, нетеревик полахана, бейтин, сылылы сорукта, улюбинде, Дмитрий Петрович Коркин, Өйбілетін қамнаған оқытын бөреті әндемін, онына Коркинни олырғы, Коркинни үлінеге бәлемнен. Онтан тақса күн ұлу тренер Коркинге, онына хақы бағыстыры Олимпиадаға өрігейді үндірін 4-5 жылға ғана мұт Коркинни олырғыға, Коркинни аяққа бұйстапқа итер өйдетер қолтата ұлыған. Арас поколениялар бұпыстар көлендір манна, көшелер болдылар. Оныта бәті бұстық қобыланы ғылынайы бұ көрігі күрдік тұға ғылы ғырға онына бір бұстық қа исқоны айдағай исқоныран ер. Бұ көшелігі бағалпын еген білі қылаға кендер осқоны өдір бітір бұлғын бейінсіла Александр Николаевич Иванов кластыр кәлендер оны бәе осы Николай Гоголев қылаға. Оны тұт солын манна көшігі көтіпеденнер генеріттен бұл бітіреуізгі үйеремет олыр. Құлыра бажай ен көшігіне бағалай қыластыры кенеға кенеге тағаранлар. Олыр маңды көп сәділер. Оны кем гене қылаға әме кенеге презентациялатылар. Александр, Ибонов Александрында Хеп, оно кем каприн гайня, бушко не ако бидер биде мишо и бак нега татар бит. Оно мула на ти хлна е дендик кашилок кинига бе таканнар. Биле шкоит не ако бидер мит олор, биле сасара торан и биле не тохтар на биле кинига татар бит тара. Ме бидер олор бедер бу пистара осколон тона ман да кинига татар бит тара барата. Ити музей ги биреннер, биле музей, биле експонатер тохто полна кинига бонна. Оно туға мен осколы директорі Николай Гашкайтен тұрауын бұл музейкі нұхал бәті, маны осколы бөлбеттегер ұлық тұспа әділ күдік тұқтан бұл кезінгелері оны тұр ұрттан оғылар,
онна тохта бувжинтэ кэлэхтэрэнэ көрөннэр тохтулдыр болдыр онна нэхлэнэ данадан көрүетэ гэммит этебит онон бу бустапка блин сүрүн сүлэген болор бу ве утренер битин олок жоңга эргэга особенно эдер чаттырга шеди блинэрэ гэген онна бир хөл биткен бу аяхлынын балтрагынын ибе вирус 95 саалар ол 95 саан олок кичкалар гэген хебригит профессионалдык кемишетерлинэ профессор сатара бэтнен бу комиссия биштеде болла онон де бейни музейдер электрин бу датага ишеди биренлер кеген эт онтон олок биштахылла турур бу бүтүрөс сүз сагырдылы олок жей тохтыры экспонаттары булат кени музейинде субайтан бу выставка исконо алынай дешек күйрен деше биле элбак жору төмен тардан кеген яттаты эп онда алгыда то мына дүрйа михаил евжепите минолог тусту музейин триумфорофун барабынген Ото мен бәм хылым дием болар бу тустун кайдар өйдеп кеткен кеген баганамынан меха 5 лата попос идер идерис бу ого хыджан тустун хеңерен болон бион сылы бу тусту туна материаллары кайдан буган мусбута я отготун булганы же тохтан баран бу бе музейде бир атап өттен мен ламын көрөн үйрөтөн барамын халгы бэ музей бар фахеттери уркус партийна фахеттан бардыктан тохтан тохто материал бам уйнамын онтон альбом оро халамы бирген тос да 11 альбом алдым ол альбомдор бу барда баталла бүтүрөбүз дивиди бирешке устал ба тренер бир төт альбом алып да олимпийский чемпиондорго бирдерге баралар альбом алынды онна бе бир баху эмне бүтүрүш келип таарбыт ола баалы көөлөп тунан үтү жылур он жылар кыйла кини тунан эмне альбом алынды ону таанан бэм баганам дем бар бу бүтүрүш 15 айдылы бу муспут материаллар буттан сагыз сүтүн саргыта эмин материалдан 6 альбом орохун барабын онна табыл кыйлып атак али диен ке тоо оорарына бенеме эти агон халтанла бе оолор бут бу бачаныл бу аяллахара буй эмес отунда ол тохары алипишкем бетек бете эп ол кытты бут ол татустарынан эмеке материал оорон эме альбом оорарына бен тарскай тустута маннага халныгатан материалы барта бар капсай гене барта бар четиндик этапына мен отутчу альбом оорукта ол альбом оғылдан құлығыра білген оғы Джон Ұлғандық кенігіне кереттен, қағыты әккереттен, ақпатты көрбеттер. Онтан бұл альбомдар барысын оғылдан бітті ана, еті Пушкин атынан бөлетегі үлді әшведік электронның бар яғына кенігіне ұрттылыра. Оны ұйтапына еті альбомдар кенігі ұрқы өбіттен. Оно эти полицейские комиссии терли битен одно семейтан орон эти альбомлары бартан электронный орон баран Аллахка республика эдинен бартан тарханнагына төн серге калин көрбөктөрү ен аны дешсе бир шуе ен эти хака хергер болбут тустулар барта баалар эти 64 Аллахка же хака тустудун хамы өрөгөе төт чемпион үч призер Кора бобрити тустуга дөш чемпионатлар баллар ол келде. Ага 15 жылга хуй чемпионаты бу бута манна. Эмекинде 15 жылга эне эме бар. Эти хуй чемпионаты бу республика бу бут Россиянын хуй чемпионатын кин материалдар тоттан эме туспол бу болгон. Эти кирели. Орын болгон эти муньлу материалдар мене мандык ылына толуна хабакалар альбом болгондор жаңы бу музейге турган жаңы херге толу денет. Оно тимпер бу бе улу тренер бит Дмитрий Петрович кайтата курду бу улу жылын орон сахалын ротун бу андай дүгө таһаран билдирен кини ол итен тарбет олорун кыйлара билген даны олок шохтурур ки кен туттар эп онун же тегаларынан бе улу тренер бит кинилетин кинейди ерин баратын үйлерге
хаманды калгы баратырген мен багарабын. 2 жылынан Дмитрий Петрович Коркин 95 жылы белетенеге маныха туханнақ правительсуэнне хамығы етерілінне улустарға, кораттарға бар музейдер бу кәребелет өгенге кичәлләқті бәлімні нәрселлақтыр хоруқтақтыр музейдер экспонаттарынан өссі байытылықтыры.